everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Our today's lesson is reading and writing about describing a date. Let's get started. 5A. Read the email. Why does Pedro need a recipe? Email ကိုဖတ်ပြီးတော့ Pedro က hint ချက်နေအသစ်တစ်ခုကိုဘာကြောင့်လိုအပ်တာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဖြေပေးရမယ်. Would you like to try the date? အဲ့ဒီ hint ကိုမြည်ကြည့်တင်သလားတဲ့. ကဲ email ကိုဖတ်ကြည့်ကြည့်အောင်. Hi Pedro, congratulations. Your new girlfriend sounds great. Yes, I've got an idea for an easy recipe. I'm sure her parents will like it. People always love this dish and it's easy to make. First paragraph မှာ Sandra ကလွယ်တဲ့ hint တစ်ခုအကြောင်းကို Pedro စီအကြံပေးထားတဲ့စာပိုက်ဖြစ်တယ်. ဆက်ဖတ်ကြည့်ရအောင်. First, cook some pasta. Then you need a lot of different vegetables. For example, some onions, peppers, aubergine, and tomatoes. Cut them all up into small pieces, but not too small. Next, heat some oil in a big frying pan or wok and put the vegetables in. I usually start with the onions and add the tomatoes last, but it's not so important. Just fry everything and stir it together. After that, add salt and pepper and the lots of chopped garlic and soy sauce. Finally, add the pasta to the cooked vegetables. Stir it all around and cook it some more. That's it. Good luck. Or you can order a pizza. Best wishes, Sandra. Second paragraph မှာအဲ့ဒီ hint ချက်တွေကိုပါဝင်ပစ္စည်းတွေနဲ့ဘယ်လိုချက်လို့ရတယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုရှင်းပြထားတဲ့စာပိုက်ဖြစ်တယ်. အဲဆိုရင် exercise A. Why does Pedro need a recipe? မိခွန်းရဲ့အဖြေက Because he wants an easy dish to cook for his girlfriend and her parents. Now to exercise B. Look at the underlined linkers. Which ones can change places? ညှင်းသားထားတဲ့ linkers တွေကိုဖတ်ပြီးတော့ဘယ်စကားလုံးတွေကိုနေရာပြောင်းနိုင်တယ်လဲ. hint ချက်နည်းကိုပြောတဲ့အခါ first, then, next, after that, finally စတဲ့ linkers တွေနဲ့ပြောရတယ်. အဲ့ဒီ linkers တွေနဲ့ပြောတဲ့အခါမှာ first နဲ့စပြီး finally နဲ့ဆုံးရတယ်. အလေက then, next, after that တွေကိုကြတော့နေရာပြောင်းနိုင်တယ်. ဘာလို့လဲဆိုတော့ next ပြီးမှ then လိုက်နဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသိပ်ပြောင်းမသွားဘူး. ဒါဆိုရင် exercise B မိခွန်းရဲ့အဖြေက next, then, after that တို့ပဲဖြစ်တယ်. This is the end of the lesson. Thank you so much for your attention. Bye-bye.